Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Wajid dan Al-Majid. Al-Wajid nama Allah Ta'ala yang ke-65, yang artinya yang mendapat akan segala yang dikehendakinya. Ini adalah makna kaya. Dan Al-Majid nama Allah Ta'ala yang ke-66. Nah, berarti terakhir nih, juz 2-nya. 33 tambah 33, 66. Yang artinya yang besar kemuliaannya. Yang besar kemuliaannya. Al-Wajid nama Allah Ta'ala yang ke-65, yang artinya mendapat akan segala yang dikehendakinya. Apa haja nang dikehendaki Allah, itu dapat Allah. Nah, beda kita. Kehendak kita ada kalanya lulus, ada kalanya kada lulus. Kalau kehendak Allah, sabarataan lulus. Karena tidak ada yang bernama Al-Wajid kecuali Allah. Nah, oleh karena itu ada ulama maarti Al-Wajid itu jar Al-Qadir ala tanfizi muradihi. Al-Qadir tu artinya urang nang kuasa, urang nang beisi kudrat. Ala tanfizi muradihi, atas meluluskan apa kehendak sidin. Gitu. Kalau di dalam Al-Quran itu fa'alun lima yurid. Allah memperbuat apa yang inya handak. Jadi apa nang inya handak, inya kawa memperbuat. Nah, dinta. Jadi itulah Allah Al-Wajid. Oleh karena itu di dalam Al-Quran, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Nah, tu tiga buting tu wajada yajidu tu. Ya kah? Ya kalo? Wajada yajidu. Alam yajidka yatiman fa'awa. Apakah tidak memperdapati Allah? Allah memperdapati. Allah memperdapati ka akan engkau, wahai kekasihku Muhammad, yatiman, hal keadaan Nabi Muhammad itu yatim. Alam yajidka yatiman fa'awa. Kemudian Allah Ta'ala fa'awa, arti fa'awa itu Allah tempatkan, Allah tinggalkan. Di mana Nabi Muhammad ditinggalkan? Nggih, di rumahnya Aminah, di rumahnya Halimatus Sa'diyah, ya kah, bulik lagi ke rumah Aminah, meninggal mama digaduh oleh Abdul Muttalib, ya kah, meninggal Abdul Muttalib digaduh oleh Abu Talib. Fa'awa. Alam yajidka yatiman fa'awa. Nah, jadi Allah Ta'ala itu luar biasa. Sekalipun Nabi Muhammad yatim, artinya ada haja tu rumah, ada haja tu makan, ada haja tu minum, ada haja tu pakaian. Nah, jadi Allah Ta'ala bersifat kasih sayang. Itu kehendak Tuhan, itu aturan Tuhan. Nah, dinta. Jadi Allah itu kuasa atas meluluskan apa kehendaknya. Gitu. Sekalipun kadada bapak, umur 2 bulan lah mati bapak Abdullah nah. Nah, kada gegampangan, ya kalo, yatim. Nah, yatim. Pinta. Ada ja urang maras nang menggaduh Nabi. Siapa? Halimatus Sa'diyah. Pinta. 2 tahun. Dianjur 2 tahun, nangis Halimatus Sa'diyah. Anu, handak menggaduh lagi. Melihat tangisan itu luar biasa, ya kah? Lalu diserahakan oleh Aminah. Tambah pulang 2 tahun, 4 tahun. Seandainya kadada kejadian Jibril datang lawan Mikail membedah dada Nabi, ya kah? Niscaya Nabi kita tuh bisa ganal di Bani Sa'ad situ. Nah, jadi paawa ngarannya. Gitu. Anjur ai bulik, anjur ke anu. Takutan jua kalau ku apa-apa anak urang. Iya kah? Takutan am Halimatus Sa'diyah, ayu, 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 kita anjur. Madah sayangnya lagi Muhammad nih. Dimapa kada sayang, salama manggaduh Nabi Muhammad itu anu berkah, berkah usaha, berkah kehidupan. Nah, itu menggaduh Nabi itu lah. Bukan sidin aja, sakampungan berkah. Berkat di situ ada Nabi kita Muhammad digaduh. Nah, kemudian digaduh oleh Aminah. 4 tahun, 2 tahun meninggal mama lah. 2 tahun meninggal mama, meninggal mama. Gitu. Jadi 2 tahun ja piatu ta. Gitu ta. Kamana pulang Nabi? Awaknya Allah letakakan, Allah andakakan. Nggih, Allah andakakan pulang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan Kai Abdul Muttalib. Nah, itu ta. Jadi Abdul Muttalib itu jar munnya bebacaan memimpin musyawarah kah apakah di hadapan Baitullah. Nabi Muhammad tuh beasuh-asuh lawan kai. Beasuh pang. Beasuh. Nah, itu disayangi banget pang oleh Abdul Muttalib. Itu cucu lo nih. Abdullah meninggal. Nah, itu. Cuma 2 tahun ja gaduh jua. 2 tahun. Berarti umur berapa tuh kai mati tuh Nabi, umur berapa ta? 6 tambah 2 berapa? 8 lah. Nah, 8. Umur 8 tahun mati kai. Meninggal kai. Disambut oleh Abu Thalib dengan wasiatnya siapa? Abdul Muttalib. Jadi munnya meninggal, nang menjaga Muhammad ini Abu Thalib. Kan paawa jua ngarannya ta, paawa ta. Sampai kawin lawan Siti Khadijah umur 25 tahun, kada gagampangan sampai 25 tahun. Berarti munnya 25 potong 8 berapa ta? Berapa? Berapa, Guru? 17 tahunan lah. Ya, kurang lebih ya kalo. Kada gagampangan 17 tahun kurang lebih di rumahnya Abu Thalib. 17 tahun bukan perkara nang satumat. Waktu nang satumat lawas. Itu Fatimah binti Asad atau binti Usud itu kaya mama pang sudah, kaya mama. Jadi kada aneh Nabi Muhammad itu mengarani salah satu anak sidin bebinian dengan Fatimah. Karena sidin digaduh oleh Fatimah binti Asad atau binti Usud, mamanya Sayyidina Ali, istrinya Abu Thalib. Bahkan di dalam riwayat, ketika Fatimah binti Asad itu meninggal, Nabi Muhammad saurang turun maandak jenazahnya ke dalam liang lahat. Nabi Muhammad sayang. Bahkan riwayat pakaian Nabi itu dijadiakan kain kapan lawan Fatimah itu. Nah, Fatimah binti Asad itu. Rasa mama pang. 17 tahun, kada gagampangan 17 tahun, kadada urang yang paling lawas maharagu kecuali di rumah Abu Thalib. Di rumah Abu Thalib. Paawa jua kalo ngarannya ta, paawa jua ta. Nah, itu ta. Jadi alhasil hidup ni jangan kipuh. Nggih, jangan galau, jangan gelisah. Mudahan hati selalu gembira. Umpati ja apa kahandak Tuhan. Ya kalo, yakinakan iradatullah khairun min iradatina. Kahandak Allah lebih bagus daripada kahandak kita. Ya kalo, Bu Untang, kahandak kita A pang, kahandak Tuhan B. Ya kalo, kahandak kita sihat pang, kahandak Tuhan garing, ya kalo. Kahandak Tuhan, kahandak kita kada kahilangan pang, kahandak Tuhan kahilangan, ya kalo. Nah, dintu ingatakan iradatullah khairun min iradatina. Ini pasti terjadi berataan. Jadi nang ilmu nang kaya ini ibaratnya tuh kaya ubat Misagrip ai lah disimpani ya. Itu supaya kita maulah spiritual kita, akidah kita, keimanan kita, supaya kawa sabar, syukur, rida, tawakal kita. Nah, itu hampas pangkung kadada paidah jua, ya kalo. Itu hamuk umpama. Nah, jadi alam yajidka yatiman fa'awa. Hidup ja, makan ja, guring ja, berumah ja. Nah. Wa wajadaka dhallan fahada. Al-Wajid jua nih. Allahnya kan isim fa'il. Dan memperdapati Allah akan engkau, wahai Muhammad, dhallan. Ini ada dua tafsir. Dhallan itu artinya hilang. Nabi Muhammad itu pernah hilang lagi kakanakan. Hilang. Hilang. Abut. Apa waktu itu jar digaduh ulih Abdul Muthalib, kai sidin. Sawat-sawat Abdul Muthalib itu behindapang di Baitullah, ya kah, behindapang di Baitullah, "Ya Allah, bulikakan cucuku Muhammad." Sayang banget pang Abdullah ta. Abdul Muthalib tu sayang banget lawan cucu ta. Itu ta. Sakalinya kada lawas datang. Rupanya kemana kah anunya lah? Itu ta. Rupanya Nabi kita ni hanyar kah? Ya kalo, kada hafal gitu nah. Lalu hilang gitu ta. Hilang. Dapat ya nang fahada tu. Fahada tu artinya dikembaliakan. Fahada tu. Nah, ada jua tafsir selain itu, tafsir yang kedua, wa wajadaka dhallan fahada. Dhallan khaliyan anis syariati. Memperdapati Allah akan engkau, wahai Muhammad, dhallan, maknanya sunyi daripada syariat. Kan belum ada kalo syariat lagi. Sampai umur 40, fahada, ai fahada bisyariat, bin nubuwah, bil Quran. Maka Allah Ta'ala beri petunjuk dengan syariat, dengan Al-Quran, dengan dilantik jadi nabi. Dalan tu jangan diartii sasat. Itu kada beadab. Gitu. Memperdapati Allah akan engkau Muhammad dalan sasat, jar. Oh, hati-hati memilih ibarat. Ya kalo, sama ganimah diarti harta rampasan. Harta peperangan aja. Kena merampas kena. Anu, carii kalimat nang bagus, lembut, apalagi nisbah ka Nabi, ya kah? Nah, dalan di situ artinya sunyi dari syariat. Ya kalo, fahada, lalu Allah tunjuki Nabi dengan syariat, dengan Al-Quran, dengan nubuwah. Nah, sama itu. Nah, dua sudah kalimat nang wajada yajidu nih. Yang terakhir, yang ketiga, wa wajadaka ailan fa aghna. Memperdapati Allah akan engkau, wahai Muhammad, adalah ailan, ai faqir, adiman, susah, fakir, fa aghna, lalu Allah mengayaakan. Banyak tafsirnya fa aghna tu, banyak. Ada nang maartii fa aghna, fa aghnanya bi Abi Thalib, bi tarbiyati Abi Thalib, dengan tarbiyahnya Abu Thalib. Ada lagi fa aghna, fa aghnanya bi mali Khadijata, dengan harta Siti Khadijah. Ada lagi fa aghna, fa aghnanya bi mali Abi Bakrin wa ashabih. Ada lagi fa aghna, fa aghnanya bi amwalil ansar. Tu Bani Najjar tuh, maunjuki tanah nang diulah Masjid Nabawi tuh. Tuh nang kiri kanan jadi parumahan tuh. Itu Bani Najjar itu. Bani Najjar urang Madinah, baikan banget lawan Nabi. Hah? Jadi Allah Ta'ala kayaakan dengan tarbiyahnya Abu Talib, dengan hartanya Siti Khadijah ketika kawin. Habis harta Siti Khadijah untuk dakwahnya Nabi Muhammad. Datang Abu Bakar Siddiq, ya kah, mengganti Siti Khadijah. Nah, harta ulun, ulun habisakan macangan pian. Ya kalo, intu hijrahan pulang ke mana? Ke Madinah. Datang bubuhan Ansar maunjuki amwal, maunjuki tanah macam-macam. Han, intu. Kemudian tatap Allah fa'agna, fa'agnanya bimalil ganimah di kitab, dengan harta ganimah sampai Nabi kita wafat. Jadi Nabi Muhammad tuh Allah kayaakan, Allah sugihakan. Allah al-wajidnya. Wajid tuh apa kahandak Tuhan, kabul. Kan? Jadi hidup nih sama itu tuh. Oleh karena itu kan, apalagi sudah tuha, umur sudah 40 ke atas. 40 itu kan 2/3, munnya 60. 1/3 aja lagi sisa. Dijinguk-jinguk perjalanan 2/3, makan aja lah, minum aja lah. Kok masa sepertiga lagi menjalani takutan kada makan? Mudilnya kaya itu tah. Han? Itu tah. Anu, galau lah, stres lah. Ya kah? Anu, ada Allah, ada Allah. Allah Al-Wajid. Allah itu Al-Wajid. Allah itu Al-Wajid. Allah itu apa haja kahandak Tuhan lulus. Yang kada lulus tuh kahandak kita. Nah, kita sarahakan apa aja perkara kita lawan Allah. Nah, dinta. Ada jua nang maartii fa'agna itu, fa'agna, fa'agna bin nubuwah, fa'agna, fa'agna bil Quran. Ya kah? Jadi dengan Al-Quran, dengan kenabian, nah, fa'agna, fa'agnanya. Jadi Nabi Muhammad itu sugih, sugih harta, sugih hati. Nah, kada gagampangan. Itu Nabi kita Muhammad nang wa wajadaka ailan fa'agna. Jadi alhasil al-wajid itu artinya yang mendapati akan segala yang dikehendakinya. Apa kehendak Allah lulus. Ini adalah makna kaya, jar. Makna sugih. Mudahan kita sugih hati. Gitu, ta. Sugih hati. Cucuk aja urang bahari, ta. Apa kahandak, kabul, nah sugih. Ya Allah. Gitu, ta. Sugih itu cukup. Handak ini cukup. Iya kala, sugih, sugih. Kaya. Laisal ghina an kasratil arad, ya kah? Walakinnal ghina ghinaun nafsi. Tidaklah kaya itu banyak harta, tetapi kaya itu kaya hati. Nah, yang di dada ini, nah. Nah, Al-Quran, ilmu, lah, iman, Islam. Ada kalimat nang mangayaakan kita, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula." Biasanya bahari sekolah madrasah tu lah handak bulik ngintu ti dibaca ta sebelum membaca Rabbana atina fid dunya hasanah. Raditu billahi rabba, bulikan ta. Wah, semangat banget. Ya, dinta. Jadi kita tu munnya Allah tu Tuhan kita, Nabi Muhammad tu nabi kita, Islam tu agama kita, nang tiga ni nah. Oh, sugih banget sudah. Sugih banget, sugih banget. Ya kalo, sugih dengan iman, sugih dengan Islam, sugih jadi umat Nabi Muhammad. Raditu billahi rabba, iman, wa bil islami dina, Islam, ya kah, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, jadi umat Nabi Muhammad. Maka iman, Islam, umat Nabi Muhammad, sugih banget, sugih banget. Sugih banar sudah ta. Sugih banar. Ya kalo, apalagi badan sehat, apalagi baduit. Nah, maginnya, apanya nang digalauakan? Seandainya, seandainya kere jua nah. Ya kalo, kada baduit, garing jua nah. Anu, banyak-banyak Sambil kada baduit tuh nah, sambil garing. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Mangapa garang? Nikmat ganal sudah ada di kita. Lalu kadada nang nikmat-nikmat nang halus. Kada sakit hati kalo. Munnya sakit hati berarti kada paham di nikmat ganal. Ya kalo, ikam ada duit umpama 100 juta, lalu kahilangan 500. Manangis kah? 100 juta di tangan lagi. Mudahan paham pandir ulun. Iman di kita, Islam di kita, umat Nabi Muhammad di kita. Ya kalo? Lalu ada nang kurang, ada nang kurang nang nikmat dunia aja. Lain nikmat hati lain. Untuk anu, mudahan selalu gembira. Selalu gembira kita. Ya kalo? Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Baduit senang, kada baduit. Nah, ngalih sahutannya. Mudahan senang jua. Mudahan senang jua. Mangapa garang? 500 rupiah hilang, cuma 100 juta di tangan. Apanya yang sakit hati? Iman di kayah kita sudah, Islam di kayah kita, jadi umat Nabi Muhammad sudah. Awak gagaringan umpama, ya kalo, duit kadada umpama, mudahan selalu gembira. Mun ada urang gelisah, galau hati, yang 500 rupiah tu hilang, berarti inya kada paham di 100 juta. Kada paham di arti iman, kada paham di arti Islam, kada paham di arti nikmat jadi umatnya Nabi Muhammad. Laisal ghina, tidaklah kaya itu, an kasratil arad, walakinnal ghina ghinaun nafsi. Tidaklah sugih itu banyak baduit, tetapi sugih itu adalah sugih hati. Nah, itu. Ada artis Korea tu lah, mati bunuh diri inya. Rupanya kada tahan menyandang, menyandang apa ngarannya tu, Buntong tu? Hah? Anu, memandang keartisannya itu nah. Padahal terkenal, baduit, wah, kada gagampangan, cuma kada mampu inya, bubuhan netizen-netizen kaya pang. Ya, aduh, itu bunuh diri inya. Pintu, kada dapat kasugihan hati inya. Kada dapat kasugihan hati inya. Jadi ada urang itu jahirnya susah, cuma hatinya sugih. Ada urang itu jahirnya sugih, hatinya susah. Paham, Buntong? Pintu tu. Al azman arba'atun. Zaman itu ada empat. Yang pertama ada qillatul mal, cuma wa kasratul amal. Zaman itu sedikit harta, cuma banyak amalnya. Kapan itu? Itu zamannya Nabi kita Muhammad. Zamannya para sahabat. Mereka qillatul mal, sedikit harta berbanding sekarang. Nah, di qillatul mal. Ada nang sahabat itu, Nabi itu nang kisah nang sembahyang fi saubin wahid, sebuting pakaian ja sembahyang. Kan? Sebuting pakaian ja. Dapur Nabi itu ada nang saminggu sakali hanyar bakukus, ada nang saminggu dua kali, kurma aja lawan banyu dimakan. Nabi tu senang lawan makan daging, nyata ai jarang. Ya Allah, di kitab tu jarang, jarang. Nah, itu buntung ai ta. Qillatul mal, cuma urang bahari kasratul amal. Satu. Yang kedua, ada zaman itu kasratul amwal wa kasratul a'mal. Itu kena zamannya Nabi Isa. Zaman Nabi Isa kena akhir zaman. Zaman Nabi Isa. Nah, zaman Nabi Isa tuh harta melimpah, urang seberataan paibadah. Kada gegampangan bisa tak. Berarti guru bagus zaman Nabi Isa lah. Ndak, tatap tabagus zaman Nabi kita Muhammad. Jangan salah memaham. Mengapa gerang? Zaman Nabi Isa tuh, Bu, untung ai bejakat kada kawa. Besadakah. Urang sugih berataan. Han. Jadi zakat kada kawa. Bahkan ada di dalam syarah hadis itu jar, az-zakat tasqutu. Zakat itu gugur. Karena kadada pukaranya, kadada. Cuma ada jua kaul yang lain berpendapat zakat tetap wajib. Cuma zimmah kaina ditahan mahadang siapa nang susah. Nah, dinta. Tatap tabagus zaman Nabi kita Muhammad. Jangan salah paham lah. Wal asri innal insana lafi khusrin. Demi masa, masanya Nabi kita Muhammad. Jadi tidak ada masa yang paling bagus kecuali masanya Nabi Muhammad. Nah, sisa dua. Ah, ini di tengah-tengah nih. Atau sebelum sesudahnya nih. Apa itu tak? Ada orang itu sedikit harta, sedikit amal. Ai, dirasa-rasa gawian mambilupah, angkat anggung. Ya kala, angkat anggung, bejuhur kada, beasar kada. Aduh, ini payah ini nih. Payah ini nih. Ini dunia sakit, akhirat. Hidup ni bepikir, munnya harta kada banyak, pahala barang banyak. Ujrah kada banyak, ajrun barang banyak. Ya kalo, Bu Untong. Kasbun kadada. Kasbun itu kan usaha ma yustafadu min talabil mal. Amal barang banyak. Ini begawi kulir, baca Quran, beibadah kulir. Hidup ni mun kada begawi, ayo Dalail bacae. Hidup mun kada begawi, ayo Istighfar Hasan Basri dibacae. Hidup mun kada begawi, yuk puasa sunat Senin Kamis. Yuk anu sembahyang dua, sembahyang Isyraq. Umpama kada begawi. Jadi kada dapat duit, pahala barang dituntut. Jadi lucu banget manusia tuh, ada nang qillatul mal wa qillatul amal. Nah, yang terakhir, yang keempat, yang keempat ada orang itu sedikit harta, banyak, apa tuh sih lagi tak? Sisanya apa sisanya? Sedikit amal, banyak harta. Kayaknya zaman kita jua ngini nih. Kita banyak beisi duit. Cuma sayangnya aur bajalanan ja wara-wiri, besembahyang kada. Jadi dunianya tuh mahaur-haur inya. Dunianya mahaur-haur, mamahaur inya. Ini kayaknya keluar dari zaman Nabi Muhammad dengan zaman Nabi Isa. Ada orang sedikit harta, sedikit amal. Ada banyak harta, sedikit amal. Barangkali nang dua itu fi zamanina hadza. Masing-masing dirasa-rasa. Banyak harta, besadakah kulir. Banyak harta, beumrah haji kada. Padahal beduit ja orangnya. Ya kalo? Han? Kasratul mal, cuma qillatul amal. Yang parah tadi, yang tadi. Qillatul mal wa qillatul amal. Ah, itu parah itu. Parah. Jadi zaman itu bagi empat, al azman arbaatun. Anu, bi'tibaril mal lawan amal. Paham ai kalo, Bu Untung lah? Nah, sama itu. Ada gampangan kena zaman Nabi Isa kena ngalih kan besadakah. Gitu. Anu tuh tanda hari kiamat sudah tak. Ulun kayaknya guru sudah tanda kiamat pang sudah. Jurang napa? Ngalih jua besadakah. Duitnya kadida. Itu kiamat setabul ngarannya. Lain kiamat sealaman. Gitu. Itu di kitab tuh, Bu Untung eta. Jadi Nabi Isa tuh kena turun kena, Bu Untung eta, ketika sembahyang subuh. Imam Mahdi kena jadi imam. Jadi kamak kita tak? Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ketika kamat itu naik Imam Mahdi, lalu turun awan nang mengandung cahaya, turun, ternyata hilang awan Nabi Isa sekalinya. Itu tak. Rupanya awan itu menggumpal sidin. Itu tak. Jangan dipadahkan Kai Songkongkong lah. Anu Dragon Ball kah itu. Nang bejejak di awan di sana. Itu tak. Ulun kira ngintu yang meniru hadis ngintu. Ha, gitu tak. Jadi kada gegampangan ketika Nabi Isa turun handak sembahyang subuh tu beundur Imam Mahdi tu beundur. Tapi yang terus jadi imam. Nah, inilah dalil bahwasanya Nabi Isa jadi umatnya Nabi Muhammad. Jadi umatnya Nabi Muhammad. Mengapa? Sidin jadi makmum, kada jadi imam. Jadi makmum. Nah, itu di kitab ta. Wah, makmurnya luar biasa. Makmur, Bang. Makmur, harta melimpah. Urang pada-padanya beribadah. Nang apa lagi bersedekah, kada kawa lagi pada sembahyang. Dan urang tahu macangan kiamat sudah. Tasbih aja lagi di tangan. Tasbih aja lagi, bayang aja pang lagi. Oleh karena itu, satu rakaat itu jar lebih berharga daripada dunia dan isi. Karena dunia kada berharga lagi. Urang sugihan barataan. Kan berarti tetap aja bagus zaman Nabi Muhammad. Bejakat kada kawa, besedekah kada ada lagi urang. Itu tak. Nah, di tadi kitab tak. Nah, sudah. Jadi alhasil Allah itu Al-Wajid. Nah, Majid pulang. Dan Al-Majid, nama Allah Ta'ala yang ke-66, yang artinya yang maha besar kemuliaannya. Oh, mulia. Urang itu munnya sugih, itu otomatis sambungannya urang itu pasti majid. Ya kalo? Majid. Oleh karena itu kan, ya ayyuhan nasu, wahai manusia, antumul fuqara, bebuhan engkau sabarataan al fuqara, fakir, berhajat, ilallahi, kepada Allah, wallahu huwal ganiyul hamid. Allah Ta'ala itu urangnya sugih, Al-Hamid lagi urangnya dipuji. Inilah namanya Al-Majid. Jadi Al-Majid itu gabungan antara Ganiyul Hamid. Gani, Allah itu sugih, cuma sugihnya dipuji. Nya ada jua sugih, cuma diwada urang. Pamalar. Cinta. Anu, kita melihat film-film, sinetron-sinetron tu nah. Ada beberapa karakter urang pamalar. Anaknya gin kada katuju. Siapa? Satu, film SpongeBob. Siapa ngarannya, busnya tu siapa? Nah. Jangan kisah kada tahu nah. Anu tuan apa? Tuan Krab nang kepiting. Nah, itu anaknya paus. Bila kawin kepiting lawan paus. Nah, itu pamalar banget, ya Allah ya Rabbi. Beri maras anak ulang tahun. Nah, tu kada bagus tu, tu contoh aja gitu, tu contoh urang bakhil, pamalar. Kada katuju urang. Itu, Allah Ta'ala itu urangnya sugih, sugihnya pemurah. Allah itu gani, mugni. Nah, Allah Ta'ala tu sugih dan menyugihkan. Allah tu alim dan mengalim, maalimakan. Han, kada gegampangan tu lah. Mutaadi, kada lazim aja tah. Mutaadi kan, mutaadi. Mutaadi. Itu tak. Mutaadi. Mudahan kita kawa takhalluq bi akhlaqillah. Ini ngarannya Al-Majid tu nah. Al-Majidu, urang nang besar kemuliaannya. Mengapa jadi mulia? Sidin sugih. Dan sidin nyugihakan urang. Dimapa kada nang antumul fuqara ilallah wallahul ganiyul hamid. Bahkan di dalam Quran itu sambungan ayat, "In yasya yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid." Jikalau berkehendak Allah, Allah mampu menghilangkan kalian, membinasaakan kalian. Situ sini Tuhan datangakan bala, nang kaya kaum Ad, nang kaya kaum Nabi Saleh, kaya kaum Nabi Nuh, kaya kaum dengan banjir, dengan gempa, dengan ini macam-macam kita. Ya kalo, hujan api, kaum Nabi Lut, han. In yasya yuzhibkum. Ya kalo, wa ya'ti bi khalqin jadid. Tuhan mampu mendatangkan makhluk nang hanyar. Hidup ni jangan sombong. Hidup ni jangan sombong. Biasanya rajin orang-orang yang sombong itu biasanya Tuhan hinaakan. Mengapa gerang jadi Tuhan hinaakan? Supaya orang itu merasa berhajat lawan Allah. Merasa pakir lawan Allah. Dintu tu kam. Itu tuh para nabi itu Allah letakkan di mana aja berada, di tempat titik nang kada aman, supaya mencari aman ke Allah. Nabi Musa sangkaan saku aman lah imbah salamat dari Fir'aun, sakalinya tatap kada aman. Napa gerang? Jababirah. Napa gerang? Karun. Hen. Itu ta. Nabi Muhammad sangkaan aman lah imbah hijrah dari Makkah ke mana? Ke Madinah. Ada ahlul kitab, urang Yahudi nang hiri dengki lawan Nabi Muhammad. Belum lagi bebuhan nang munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul itu nah, lawan nang kekawanannya. Itu tuh, itu teh yang surah Al-Ahzab tuh, hizbun-hizbun. Urang ini, urang Mekah, kafir Mekah, urang Yahudi, urang munafik, ya kalo, urang kafir Arab Baduy nang diunjuki duit. Kada gagampangan Nabi kita. Badua Nabi kita, munnya binasa kami, siapa nang manyambah pian, ya Allah? Dintu doa Nabi, tapacul-pacul surban, tagugur-gugur. Abu Bakar manjatuakan, nah mahlan, santai ja Nabi. Nabi mah kada gagampangan. Nah, Nabi kita ikam kada gagampangan ya. Nah, dintu ta. Nah, jadi alhasil sama itu. Jadi Allah Ta'ala tuh punya, jangan sombong lah. Jangan sombong. Jangan sombong, jangan sombong, jangan sombong. Tuhan itu urang nang sugih. Kita jangan rasa sugih. Dintu. Kadada hajat kalawan Tuhan. Jadi kada sembahyang. Kadada hajat kalawan Tuhan. Kada baibadah ya kalo. Nah, dintu ta. Bahkan di Quran lagi, "Wa ma dzalika 'alallah bi'ajizin." Maka tidaklah yang demikian itu atas Allah Ta'ala itu, ya kah? Itu anu, "Wa ma dzalika 'alallah bi'ajiz." Allah tuh ajiz. Allah itu mudah. Kadada nang sulit bagi Allah Ta'ala. Han, buntung. Jadi alhasil Allah itu majid. Nah, sambungannya. Firman Allah Ta'ala, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Artinya bahwasanya perkara Tuhan bila ia menghendaki sesuatu, ya kah, mengata ia kepada jadilah, maka jadilah ia. Di dalam tafsir Jalalain, Sawi Jalalain, Allah Ta'ala kada berhajat mengata kun. Cuma mengapa disambat kun? Itu kinayah an sur'atil kaun. Kinayah daripada cepatnya jadinya tuh nah. Oh, kada gagampangan. Dintu. Kalau kun kan masih apa? Masih lambat. Kalau urang sulap tuh apa? Kada kun, kada. Bim salabim abrak. Apa tuh abrak ketabrak kan apa gitu tuh. Kada paham jua, punya kakaya itulah mirip-mirip, punya salah berilaan. Gitu tuh. Ya kalo. Nah, tolong dibantu lah, tolong dibantu. Gitu tuh. Bim salabim gitu tuh. Nah. Kalau Malaysia apa ngarannya? Upin Ipin? Ha, pam pim pum pam aja ta. Nah, itu kalau Tuhan kun, nah kun. Kalau itu sulap, sulap itu trik aja. Ini bukan trik ini. Nyata ini. Itu gin Tuhan kada berhajat dengan bim salabim. Pam pim pum pam. Tuhan kada berhajat dengan kun. Bainal kaf wan nun. Bainal kaf wan nun. Gitu. Wah, kada gagampangan. Itu kinayah aja jar. Kada berhajat dengan kun itu. Pintar. Kadahan kada gampangan Tuhan tu lah, saking lulusnya kahandak sidin tah. Saking lulusnya kahandak sidin tah. Kahandak sidin tu lulus. Lulus. Oleh karena itu ulun lihat di dalam kitab itu jar, taatullah itu ada dua. Taatullah itu ada dua. Ada taatu amrin, panah pertama. Yang kedua ada taatu iradatin. Taatu iradatin. Taatu amrin apa? Taatu amrin contohnya seperti imannya Abu Bakar Siddiq. Itu taatu amrin tak? Karena iman itu diperintah. Ya kalo? Lalu beriman. Nah, taatu amrin nggak sembahyang, puasa, hadir ke majelis ilmu. Ini taatu amrin ngarannya. Innama amruhu idza arada syai'an jua. Tang ringan ja datang ke sini. Ringan ja mengaji ke sini. Han? Mudahan istiqomah. Untung mengaji ni untung. Ya kalo Bu Untung? Itu tak. Untung mahapus anu kafaratus sayyi'ah, raf'ud darajah. Ya kalo? Nah, ditata anu ditulis hasanah. Kada gampangan. Untung banar mengaji ni, untung banget. Kita ni paamal kada sudah. Katuju badidangar barang. Katuju badidangar barang. Katuju badidangar barang. Pembangun malam kada jua, pembaca Quran kada jua, penyadakah kada jua. Mudahan katuju hadir di majelis ilmu barang. Mudahan istiqomah sampai mati. Mudahan mati di dalam menuntut ilmu. Mati syahid ya kalo Bu Untung. Nah, dintu. Paham kada paham kah Bu Untung eh? Iya kalo? Gitu teh. Ini taatu amrin, taatu amrin ngarannya. Nah, yang kedua ada namanya taatu iradatin. Taatu iradatin tu contohnya apa? Contohnya kafirnya Abu Jahal. Allah dasar menghendaki Abu Jahal tu kada beriman. Ya kalo Bu Untung? Jadinya, jadi mentaati itunya. Jadi manusia tu sebenarnya taat berataan. Siapa aja pasti taat. Ima taat dengan kehendak Allah, dengan iradat, dengan perintahnya, atau taat dengan iradatnya, bukan perintahnya. Nah, jadi taatullah itu ada dua, ada taatu amrin, ada taatu iradatin. Dasar Tuhan lah menghendaki anu timbulnya kujuk-kujuk jua ke situ nah. Itu tuh taatu iradatin ngarannya. Ada urang dapat musibah kam. Itu tak dapat musibah. Biasa ya, anaknya sekolah, kuliah, biasanya abahnya nih maanjur bemobil. Apakah hari itu handak bakandaraan? Kada pernah bakandaraan, hari itu bakandaraan. Dapat musibah kecelakaan meninggal. Abahnya meninggal, anaknya koma. Kan itu tuh lah, ringan lah, ringan, ringan. Tenang taatu iradatin tuh itu tak. Kita nih umur, juduh, rezeki dasar sudah digagahi. Sudah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah untung eh. Taatu iradatin tadi pang kisahnya teh. Banyaknya di urang bedatang ada hakunnya. Sekalinya pundukan nang ini hakun sekalinya. Kan kada kawanya dasar juduh inya. Ya kalo kada kawa betulnya kada kawa. Taatu iradatin katanya. Taatu iradatin katanya. Dintanya dintunya tak, dintu tak. Dintu kita ini digagahi sebenarnya. Kita ini mukhtar. Jahirnya mukhtar isim fa'il, hakikatnya kita ini mukhtar isim maf'ul. Ikhtara yakhtaru ikhtiyaran fahuwa mukhtarun wa jaka mukhtarun. Ya kalo, sekilas kita handak nih. Aku jar malam ini pengajian jar. Padahal kita tuh dikehendaki Tuhan ke pengajian. Mudahan jangan sombong. Apa yang sombongakan, sunyaan kehendak Tuhan jua digagahi. Nah, itu tuh kisahnya tak. Nah, artinya, sudah. Kepada jadilah maka jadilah ia. Dan firman Allah Ta'ala lagi, "Inna wajadna sabiran ni'mal abdu innahu awwab." Surah Sad ayat 44. Tadi surah Yasin. Artinya bahwasanya kami dapati dia, dia Nabi Ayub, atau kami jadikan, kami dapati garisi, kami jadikan, berarti wajada bimana ja'ala, ya kah? Dia, dia Nabi Ayub, akan orang yang sabar, iya, ya kah? Sebaik-baik hamba yang suka bertaubat. Hen, Bu Untung. Kalimatnya inna wajadnahu sabiran. Kami memperdapati akan siapa? Akan Nabi Ayub itu sabiran, urangnya sabar. Artinya memperdapati itu artinya kami menjadikan akan Nabi Ayub itu sabar. Jadi sabar itu adalah Tuhan menjadiakan. Mun Tuhan kada maunjuki sabar, kada sabar Nabi Ayub. Urang nang menjadiakan tu berarti tanda urang tu berkehendak. Ibaratnya susun tartib aklinya tu nah. Tartib aklinya tu nah. Nah, gitu. Jadi tanda urang kamalul, apa ngarannya tu? Anu kamalul iradat itu tandanya kamalul kudrat. Dinta tak? Dinta. Anu mampu tadi teh, mampu tadi. Jadi Allah tu nah menjadiakan si Nabi Ayub itu sabar. Berarti Allah tu memang dari sononya sudah tanjizi kadim aja orang. Kalau kudrat kan tanjizi hadis lah. Iya kalo, ini sudah dikehendaki Tuhan dah. Allah dasar menghendaki Nabi Ayub tu urang penyabar. Iya kalo, ketika Tuhan menghendaki Nabi Ayub urang penyabar, al-wajid bimana iradat tadi, ya kalo, maka Allah jadiakan Nabi Ayub itu urang sabar. Paham ya kalo? Kudrat iradat nih, antara tanjizi qadim dengan tanjizi hadis nih. Nah, antara iradat dengan, antara takhsis dengan ibraz, ibraz menampakakan. Nah, oleh karena itu, Bu, untungnya ilmu tasawuf itu termasuk ilmu wajdaniyun. Ilmu tasawuf itu ilmu wajdaniyun. Wajdaniyun itu rasa yang didapat oleh rasa. Oleh karena itu ada berkataan ulama, al ilmu syai'un wal hal syai'un akhar. Ilmu itu adalah sesuatu, sedangkan hal itu syai'un akhar. Syai'un akhar. Sesuatu yang lain. Sesuatu yang lain. Nah, itu mawajidul qulub namanya. Jadi mawajidul qulub tazharu barkatuha alal abdan. Ahwal-ahwal hati itu nampak keberkahannya atas badannya. Urang sabar, urang nang tawakal, urang nang qanaah, urang sabar ridho, kalihatan wajahnya, muntungnya, kelakuannya, kalihatan. Itu kalihatan. Itu tak. Jadi penting banget, Bu, untung lah nang di dada nih nah, nang di dada nih nah. Ilmun wajdaniyun nih nah, ini penting banget ilmu wajdaniyun nih. Penting banget ilmu zauk, ilmu rasa, ilmu hati nih nah. Mawajidul qulub kah jar urang. Nang iya wajadnahu sabiran ta. Berarti sabar itu termasuk wajdaniyun. Perasaan hati. Nah, itu ta wajdaniyun, ilmu tasawuf namanya. Gitu. Karena hati itu bisa memperdapatinya. Jadi al-qalbu wajid. Hati itu bisa memperdapati. Memperdapati rasa tadi tilah, memperdapati rasa. Rasa. Itu tuh buntung itu anu rasa, rasa marah, ya kah? Rasa senang, rasa gembira, itu wajdan namanya. Wajdan. Anu spiritual kita, hati kita. Mudahan hati kita bagus. Amin ya Allah. Amin. Anu pikir kita nah, pikir kita, hati kita. Kita. Mudahan sihat badan kita. Bagus pemuntungan kita. Ya kalau Bu, untung lah gitu. Nah, sudah. Sambungannya, jadi ni'mal abdu innahu awwab. Sepaling bagus hamba ya Nabi Ayub, karena sidin katuju urang nang bertaubat, urang nang bertaubat. Dan Al-Majid semakna dengan Al-Majid, pakai ya, nama Allah yang ke-49. Nah, jinguk 49. Seperti alim dengan alim. Ya kah? Majid, Majid. Nah, sama. Nah, kemudian adab inggan situ. Sekali membalik lagi lah, insya Allah Rabu kaina kita betamat. Insya Allah kita betamat, insya Allah. Insya Allah Rabu, malam Rabu akan datang kita betamat kitab Takhalluq bi akhlaqillah fi naili ma'rifatillah, juz saninya. Ya kalo? Nah, dinta. Sekali membaca lagi, insya Allah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.